Assalamualaikum everyone. So, yari ba ini manga kalasahan biya'. So, ini maghinang fishball. So, yan manga kalasahan, butangan ta siya pa sulig. Bat siya sab sumulig. Biyutangan ta siya itlog. Yan pala manga kalasahan in lamud sin fishball ta, manga onion, eggs. Siguro manga kalasahan bukun siya fishball in tawag ha hinang ta ini kasi eggs in lamud ta. Siguro eggs ball manga kalasahan na didtu manga. So yan manga kalasahan, butangan ta siya salt para sab siya taga nanam-namnam. Di' bukun siya matabang, na mahiga manga kalasahan. So yan manga kalasahan, piyasu' ta na in kaha', and then tagan ta lang masu' in lana niya. Pag'ubus masu' na in lana niya, butang ta na siya pa slow, pa low heat. Para isab di' masunug in fishball ta. Na yan, hiyulug ta na in fishball. Na biya' yan manga kalasahan, in fishball ta. Sa' bukun da isab siya manga kalasahan, in kaibanan niya. Ya, bukun da isab siya agad tigulung. Sa' okay pa siguro manga biya' yan. Na, in kaibanan manga kalasahan bukun siya tigulung. Awn siya biya' dagbus ista' like manga biya' yan. Na, taga ikug siya. Sa' okay na siguro manga kalasahan. At least makaun siya and then masarap da isab siya manga kalasahan. Oh my God! Kita' niyu. Wow! Na. Sa' in importante, misan siya mangi' dagbus, basta siya masarap, mangi' kaw manga kalasahan. Kasi tibulung kunu' amun biya' yan. Na, subay siya marayaw in paghulug. Na, biya' yadtu manga kalasahan. So, bihaun manga kalasahan, lutu' na in fishball ta. So, bihaun, maghinang kita isab sauce niya. Na biya' yan manga kalasahan. And ingredient ta, yan. Nagtunaw kita tirigu. In kaibanan manga kalasahan, cornstarch na ku tirigu. Na. Then, piyapasu' ta in kasirola, bang mapasu' na in kasirola, hiyulug ta na in panyap niya. Ubus bang siya mamut-amut na, butangan ta na siya tubig. Na biya' yadtu manga kalasahan. Na yan, lamugayun ta lang siya hanggang ha mukadkad na siya. So, bihaun, biya' miyasu' na siya. Lamugay ku na balik. Pag'ubus ampa ku biyutang in tirigu. Na. Sa' bang kita magbutang manga kalasahan sin tirigu, subay siya ha slow. Para isab siya di' makumpul in tirigu niya. Basta lamugay-lamugayan ta lang siya na. Bihaun manga kalasahan, ready to eat na. Wow naman! Wow!